Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Gagaxa xi hi susini swinene ka siku ra namuntlha, of course, ra ti 27 ta April. So a hi vhete ni veka xo clip laha, of course, xi nga sungula xi adiresa mhaka ya tshinya vantshwa. So hi fike hi twa xi ku so lava lavaka ku kuma vuswa hi vito ra mina a ku ve njalo tlela mi tsela mudini. So yi le ku kombiseni ku hayi lava lava hi yena a hi problem, wa va pfumelela, a nga na mhaka na swona as long va tlela va dyini. Of course hi tela ngopfu point ya tshinya vantshwa first la. Okay, van'wanyani va sweswi va nghenele studio, right? A ku ve njalo, vutomi bya mahlweni dlaxi na maseti lama ni nga ri bafowethu game game, bye bye, I love you. As I've heard, mi fika kombisa ku a van'wana va ye studio, wa swi tiva ku tshinya vantshwa ye studio, swi kombela ku Gagash for now a nge za va na problem ngopfu na swona ku va tshinya vantshwa ye studio. U kombisa ku ha swi kahle loko a kha a kuma xinkwa hi yena, a nga na mhaka ngopfu na swona sweswo. And then from there i fika addressa mhaka leya ya birthday celebration venue. Yeah, of course, i fika addressa mhaka leyi Palms ni ti-picture mi ta mi ti voneni na kwala channel video already a endleni, like hi kombisa ku a hi Palms. So fika hi nyika update about what happened there. I drove all the way from, I mean, like from Pretoria, all the way from Pretoria to Palms. We had a meeting with the management, Yele Palms. We had a meeting with management, Yele Palms. Those people are 110 willing to work with me, 110% looking forward to work with me. As I've heard, oh, a Palms a va na mhaka ngopfu naswona ma swona ku hi mpela kahle kahle a Palms Gagaxa va le ku n'wi laveni ku a hosta event leyi. Swi very very clear sweswo, a swa hazi swa ha lava ku tumbetiwa unless if yena Gagash o vuya a chuza yin'wana option. He has power to do so, of course, but se leswaku ku ri 99% sweswi yi above, it's above, it's above 100%. So ma swi vona ku hi mpela yeah, swa ku se na power misalo. Yeah, so I think leyi ta pfa hi va hi tshikini because a nge za a fanela za fanela za kahle swilo swa yena, because u fika a kombisa ku na le Cara Lounge already a hakerini deposit ya venue plus na sound se yi bukwini, so swa ku swa le hala nyana. So liya, I think for now ta pfa hi yi tshikini until he gives us another update. But swi le Palms se ha swi tiva Palms ya swi lava ku tirha na yena above 100%. Yeah, and then from there, hey, ya se suke kusuka manjeni, of course, ku fike vona Gagashi se a kha a hlasela Manyangatsa, of course, le Palms le. N'wi vonile mufana loyi va ri mani va ri maxixa xa le ka Gumbani va ri Manyangatsa. Ni n'wi vone a ri le hi Mugqivela yi Palms, a ni swi tivi. A Palms 22, of course, 22 April, Manyangatsa a kumeka le ka event ya va the twins, of course, so a ri kona da. Ya ye Palms un'wana ma titirhisa tin'wana na mubuku lani mara u nga ku busy i lwa na kaki i lwa na MC le Pitori ma titirhisa tin'wana nga ku lo lo siyeriwa u vona swilo swo siyeriwa eka mpahla ya mufi a yi tiva. Exana. Hey, you can judge for yourself. Well, I will try to put something, maybe an image. Mi kota ku yi vona leswi a yimbela sweswo tracksuit ya ko very yo siyeriwa swo. Eish, ah, eh, ah, yeah. Eh, a ta vuya swa vava ma. Hambi wo yi mbala ku yini mpahla loko ku yo siyeriwa ya tikhomba ku mani yo siyeriwa i nge nge fiki nghena wa yivisa ku hojomela ndzeni ka swilo a wo va mi rhepa hi nga ta ku wa rhepa u tshami rhepa nchumu and wa vona mpahla ya ku hambi ku nyika yi ri nyuwani loko dzonini dzonini. Eish, ya swi le ku vaveni se hi wolowo Manyangatsa. Hopefully I've put something there mi kota ku n'wi vona ku the way leswi a mbarise swona le a Palms. So hi swona sweswi ve ri leswi a nga mbarise swona swi endlela ku maybe yo siyeriwe mufi so swa yena. Yeah, so on the last point there se hi twe Gagash xi nghenela ti-YouTubers se manjheni. So a hi tweneni ku a ku humelela yini, what was he saying? Na va lava va nga ta va kha va va vulavula swilo swo biha hi event ya mina, they are doing marketing hikuva a ni va tirha ka mina phela va tirha na YouTube vanhu va ka YouTube ti va ri tini all those YouTubers, I don't know what you call them, vanhu vo va lava va ti-YouTubers va tirha ka mina. That's why va ri na matimba nkarhi wun'wani loko va veka swilo va swi veka hi ndlela leyi va tirha ka mina, and I'm so glad because va kota they can put food on the table. As you can hear, hayi Gaga xi le ku kombiseni ku hi tirha ka xona. But kona, to be honest, it's a valid point because a no ku va ku ri yena source of information. Loko swa ku loko ku va a lo hwi a nga vulanga nchumu swa ku hi sayiti ra yena we won't have any information, so it does make sense. And swi kahle because wa kota ku swi twisisa ku if sweswi kha ku ta event Hi kha hi vulavula hi yona, whether it's negative or what, yi va yi ri promotiweni just like that, just like that. Fana swi mi swi vonile loko kha hi vulavula hi the twins versus Gagash, that was actually a marketing strategy. Na hina hi kota ku va hi tirhisa the same thing for our own benefit, na vona they also benefited hi swo sweswo. At least va ta vuka kwala ka YouTube, loko munhu a kume nyana hambi 1000 views, va va n'wi nyika 13 rand yaliyani, va tlhela ku nghena n'wana na yo 13 rand yaliya, va n'wi nyika 70 rand, vutomi byi ya mahlweni. E va tirha mina. Ha mi le ku swi tweni, mi le ku swi tweni. It's good. U nga vula ku hawa Gagash a nga tshama a pfuna nchumu, a nga tshama a endla yinini. Why people? Because I'm giving people. Va tirha va manyangatsi lava va tirha ka mina vafana. Kona it's a valid point. I have to agree. Because hambi Manyangatsi, even though a nga tali ku va posta ngopfu ka YouTube, wa swi kota ku va a tirhisa Gagash a n'wi posta ka Facebook to promote his things. Hi ku swi komba na ku se i promota ngopfu swilo ka Facebook and stuffs. Va tirha ka mina. Va tirha ka mina, va Master T Xitsonga, va tirha va Dilolo Story YouTube, va tirha ka mina, va tlharamuka, va gaza nkulu lowu, va tirha ka ku van'wani va tirha ka mina, va kha va menamena mulungu. As you can hear, no Master T hlayiwe kwala and other channels ku yi tirha ka yena. So yeah, it's a valid point. We do work for him, technically speaking. Swona loko hi kha hi vulavula hi Ben Mayengani or Mr Post, technically speaking, we are working for them because we are pushing their content, their things, their relevance online. So yeah, so in this type of situation, we both benefit. They also benefit, we also benefit. They do get their relevance, we also get paid. That's how things work. That's how media works. Hope yeah, so that's how media works. So swi kahle Gagash wa kota ku swi twisisa swilo leswi. So hopefully maybe na the twins va kha va swi twisisa nyana, ngopfungopfu leya brother man Thomas. Hopefully he now understands media. Loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.